Dos productos del Dollar City parte 5. Número 1. Galletas de chocolate marca Vitarella. Estas galletas de Brasil son bastante ricas y porosas. Traen una buena cantidad y el tamaño de las galletas es considerable y cuestan solamente $1. Para mí son un 9.5 de 10. Número 2. Chocolates rellenos de almendra marca Tuto. La calidad del chocolate es buenísima y la combinación de la almendra también. Su textura es suave ya que no trae nada de galleta, sino que es puro chocolate. Cuesta $1.50 y para mí son un 9 de 10. Si quieren ver más productos del Dollar City, pueden ir a mi canal de YouTube, William con L.